Shalom. Shalom. Horasma dihamu sude, ruas ni huriata, naro nuaing rap marsawar mamuji tuhata, di Parminggon HKBP Bandung, Resort Bandung, Rio Martadinata. Hami parhalado, mandok, selamat hari Minggu mah dihita sude. Ia goarni mingguta sadarion, ima minggu pas 10 sadahon dung Trinitatis. Dohot topik, ngolu naim baru di bagasan Kristus. Sai di pasu-pasu tuhata ma parmingguon sadarion, gabe lasni roha di goarna. Tapasada ma rohata, di bagasan tondina, tabongoti ma tangiang nahohom. Marende mahita sian buku ende nomor 110 ayat sada sahat tolu. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha nadenggan, jala manang aha na niluluhon ni Jahoba sianho, ima na mangulahon uhum sambing, dohot holong ni roha, di habasaon, jalamar pangalaho haserepon, maradopon debatam, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, sailehon matuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan, dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan, sailehon dame tuhami, asasonang hami mangolu, di bagasan pangondingim, say marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami, say ramoti, jala pargugoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tu portivi ona rundut orat mahon, galak mahen balitomu sai dungohon, doan sonak tanah holom mangurupi namardano hidup hari tanah uli di Kristus. Tatangihon ma pati ni debata, ima pati palimahon, sahat tu sapuluhon. Pati palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Pati paonopon, unang ho mamuno. Pati papituhon, unang ho mangalakop. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rapma hitamadok, ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar patikmi. Amen. Tatopo tima dosata nagodangi tu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong, napungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham nagodangi do. Say asi maroham midasandok bangso nami. Se samad dosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami.
Amen. Tabegema basa-basa ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tu au asa mangoluton dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dapdap botar do bahenokku songon itak nak perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Turpuk epistel di parminggota sadarion imasian pesalmen 34 ayat sada sahat walu tajahama marsikat sorin ayat pawaluhon anon rapmahita majaha. Ende puji-pujian ni si David, ende sian si David ujuna lalalayan ibana di paula di jolo ni raja Abimelek napalahohon ibana gabe muli ibana. Puji oku ma Jehovah sifat-sifat miari, saitong ma puji-pujiana di bagasan pamaku. Jehovah do dipartanggulhon rohaku, begeon ni akan nadangol mai, jadi lasma rohana sida. Dongani hamu mau pasangapon Jehovah, rapmahita patimbulhon goarnai. Hulului do Jehovah, jadi dialusi ahu, jala dipalua au sian akka hagogotaku sudena. Sai manatap-natap nasida tu ibana, jadi sihar ma panelis sida, jala nasotu patarila bohina sida. Jojo do nadangolon gabe ditangihon Jehovah, jala dipalua do ibana sian hagogotanna sudena. Ayat walu rapmahita majaha, marsaro do suruani Jehovah humaliang akana makabiar ibana jalan paluan nasida. Ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amen. Mehana somartame roham nalojai, mari ludo matamu di mana sakai, sayolo porsea di Yesus Tuhani, malu aho mainona di Ibana magaleho tuho tondinai, sonam pakilawan di banda menai, sayolo porsea di Yesus Tuhan min, malu Tahati-dakon maha porsiautai songon nahinati dakon dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan natu mapalangit dohotano
Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tubuhan ni si Maria, nagabe-gabean sianton ni parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di au pinarsilang, na tuat tubanotolu dung tanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana paiman mulak sogot tu tanon, mangulu ni halak na mangulu dohot damate, au persea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohot ya sesaan di dosa, dohot ya tain na mandok, mulak mangulu sogot dari ni halak no mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Tikting dihita di mingguon, Minggu pasapulu sadahod dung Trinitas, 11 Agustus 2024. Naparjolo pertangyangan daerah. Di hari Rabu 14 Agustus 2024 pukul 10 walu, daerah Tolu Dago dibagas ni keluarga Hamonangan Situmorang, Inang Nita Boru Marpaung, Maringanan di ruang serbaguna lantai 2. Di daerah Walu Bypass Timur, dibagas ni keluarga Jefferson Simarmata, Inang Leni Boru Lubis, Maringanan di ruang konsistori lantai 1. Di hari Kamis 15 Agustus 2024 pukul 10 WIB, di daerah Pitu Pajajaran dibagas ni keluarga Nyonya Flora Tambunan Boru Silaen, Maringanan di Jalan Trowulan 3 U11 Parmindo. Tik-tik paduahon ruas namodding. Na di hari Jumat 2 Agustus 2024 nunga marujung ngolu amang Washington Hutahayan na makabaluon Inang Sumihar Boru na 70 tutup usia 82 tahun ono bulan, ruas Wik daerah 6 Bandung Selatan. Tatangyakom maanggiat tumibu tarapul sude keluarga. Titik patulugon ruas Nataba. Mamukasian ari Minggu sadarion keluarga Rogers Organda Siahan, Inang Rita Yuriko Boru Hutagalung, Rap Dokot Sahalak Yanak Konna, gabe ruas ni HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Martadinata. Nasida sian gereja HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Jala Ingananna Nuaeng di Jalan Arya Timur Raya nomor 4 Arya Graha Regency, masuk Tuwik Walu Bypass Timur. Tipting Paupaton, perubahan hata pengantar di Parmingguo dohot live streaming. Mamukka sian ari Minggu sadarion tapatu pado perubahan hata pengantar di Parmingguo dohot live streaming. Parmingguo jab pitu marhata Indonesia, tata ibadah bahasa hata Indonesia, jala edde buku nyanyian. Pukul 10 marhata Batak disiarkan secara live streaming, tata ibadah bahasa Batak, edde sian buku edde. Di pukul 15 WIB bahasa Indonesia disiarkan secara live streaming, tata ibadah bahasa Indonesia, edde diambil dari campuran imasiat buku nyanyian, buku edde, dohot kidung jemaat. Ibadah Parmingguo di pukul 10 WIB marhata Batak dohot Indonesia,
tata ibadah bahasa Indonesia, edde dibuat sian buku edde. Na palimahon pilihan sosial huria. Di hari Minggu sadarion, papungu pilihan sosial huria dohita, tu keluarga amang doktrandus mangatas na 70, ruas wik walu bypass timur, siala nunga marujung ngolu inang doktoranda Nurhaida Boruhutapea ditikki naung salpu. Paunopon pangebation huria. Di permingguan pukul 10 WIB sadarion, rodo mengebati huriata ima remaja HKBP Purwakarta. Pasahatto puju-pujia dohok nasida marhitekur. Remaja ni huriata manamue nasida dung sipul permingguan. Parhalado dohot ruas pasahatto mauliate di siala pengebation dohot pakobasion nasida. Titik papituhon, parjupangan ruas tamu. Parhalado HKBP Bandung manggokko sude ruas tamu asarodi parjupangan minggu sadarion. Maringanan di ruang serbaguna lantai 2 gedung Rukan, dung sipul permingguan pukul 15 WIB. Upacara Mandera. Naposo HKBP Bandung. Upacara Bandera di hari Sabtu 17 Agustus 2024 pukul 7 WIB. Rap udur mahita ruas madohoti upacarai marhite jala marbatik dohot salawar nabirong. Duksidung upacara di patupado akka lomba nani dohotan akka kategorial marhite akka perwakilan na tinodo. Pinangido ma asa marbaju olahraga narara akka parsidohot. Sedinggamma ulaoni merdala di bagasan lasniroha. Napasiyahon pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2024-2025. Pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2024-2025 nunga dipuka minggu sadarion 10 Agustus sahat tu hari Sabtu tanggal 31 Agustus 2024. Turuas nanaeng mendaftar boy ma dijalo formulir pendaftaran di ruang konsistori gereja Doksipul permingguan manang tu kantor huria di hari kerja Selasa sampai Sabtu. Napa 10 parheheon sekolah minggu. Pamuhai di parheheon sekolah minggu di patupado di hari Minggu 11 Agustus 2024 pukul 10 WIB. Tatangyakom ma anggiat merdala dengan sude rangkaian ulaun peribadahon perlombaan dohot kegiatan na asing. Tuhan ma nama masu-masu. Tikting tambahan. Sadarion Minggu 10 Agustus 2024. Nunga marujung ngolu amang situa janer nababan nama kabaluhon inang pendeta Lilis Suryani Boru Siregar ruas daerah Sada Riau Patrakomala. Jala sadarion pukul 10 sada WIB di patupado parmingguo di rumah duka di Jalan Industri. Tatangyakom ma anggiat tumibu tarapul sude keluarga. Na parpudi panorangion. Duksipul tikting taleho dotikki tu perwakilan parheheon sekolah minggu, parheheon na pusobulung, dohot panitia pesta resort laho mangalehon panorangion. Songoni matikting di bagasan mingguan tu hatama nama masu-masu. Pinasaha matiki tu perwakilan parheheon sekolah minggu. Shalom, Horas. Yang kami hormati Amang Pendeta Jonaren Purba,
Amang Inang Parhado, dan yang kami kasihi seluruh jemaat yang hadir di ibadah pada pukul 10. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Kami sangat bersuka cita atas antusiasme orang tua serta anak sekolah minggu di perayaan Parheheon Sekolah Minggu 2023. Oleh karena itu, Sekolah Minggu kembali menghadirkan Parheheon tahun ini dengan tema Mata yang Berfokus pada Tuhan, yang ingin membawa pesan kepada anak-anak sekolah minggu untuk menjaga pandangan serta berfokus pada Tuhan saja. Rangkaian acara Parheheon Sekolah Minggu 2024 meliputi pembukaan Parheheon serta seminar dan workshop yang akan dilaksanakan pada tanggal 18 Agustus 2024. Perlombaan Parheheon meliputi lomba fashion show anak dan orang tua perempuan, lomba masak anak dan orang tua laki-laki, dan lomba vokal solo buku ND yang akan dilaksanakan pada tanggal 31 Agustus 2024. Serta pelaksanaan retret dan penutupan Parheheon yang akan dilaksanakan pada 7 sampai 8 September 2024. Untuk memperjelas seluruh rangkaian acara Parheheon Sekolah Minggu HKBP Bandung 2024, mari kita saksikan rekap dan informasi terkait Parheheon Sekolah Minggu. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Semoga Parheheon Sekolah Minggu HKBP Bandung 2024 dapat berjalan dengan baik dan dapat melibatkan sebanyak mungkin orang tua dan anak sekolah minggu Jemaat HKBP Bandung. Terima kasih. Shalom. Horas. Pinasaha matiting tiki tu perwakilan Naposo Bulung. Shalom, Horas. Yang kami hormati, Amang Pendeta Jonaren Purba, Damang Dainang Parhaldo. Yang kami hormati, Opung serta Damang Dainang. Yang kami kasihi, abang kakak Naposo dan adik-adik remaja yang hadir pada ibadah kali ini, baik secara langsung maupun live streaming. Kami dari perwakilan Panitia Parheheon Naposo 2024 ingin mengajak Opung, Damang Dainang, serta teman-teman untuk dapat mengikuti serangkaian kegiatan acara 17 Agustus yang bernama Hari Merdeka. Adapun rangkaian kegiatan Hari Merdeka yaitu upacara bendera yang dimulai pada pukul 7 pagi dengan dress code batik, dilanjutkan dengan senam pagi. Kemudian akan diadakan beberapa games yang dibagi menjadi beberapa kategorial seperti lansia, amang, inang, remaja Naposo, dan juga sekolah minggu dengan dress code berwarna merah. Untuk memperjelas rangkaian kegiatan dalam acara Hari Merdeka dapat dilihat pada video berikut.
Sekian yang dapat kami sampaikan. Pertanyaan dan pendaftaran mengenai lomba dapat ditanyakan pada stand booth yang ada di depan gereja. Kami menunggu kehadiran Opung, Damang Dainang, Abang Kakak Naposo, adik-adik remaja, serta adik-adik sekolah minggu memeriahkan acara Hari Merdeka nanti. Terima kasih, Shalom, Horas. Pinasaha matiki tu panitia pesta Resort HKBP Bandung Riau Martalinata. Shalom dan selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang terhormat Pendeta HKBP Purwakarta, Pendeta Jonaren Purba, dan Inang Dr. Agus Ledi Boru Ginting. Yang kami hormati seluruh parhalado beserta keluarga, yang kami kasihi, Natua Tuanami Lansia, Damang Dohot Dainang, Naposo Bulung, adik-adik remaja HKBP Bandung, dan adik-adik remaja HKBP Purwakarta. Teristimewa seluruh jemaat yang mengikuti melalui live streaming. Salam dalam kasih Yesus Kristus senantiasa bersama kita semua. Damang Dohot Dainang, sesuai dengan keputusan rapat resort, kurang lebih 1 bulan yang lalu kami diminta sebagai panitia pesta resort. Kita akan melaksanakan pesta resort pada tanggal 29 September 2024. Adapun tujuan dari diadakannya pesta resort, pertama, mewujudkan dan melaksanakan program Tahun Oikumene Inklusif yang di dalamnya tertuang rencana melakukan pembinaan dan pembekalan serta pemberdayaan jemaat. Yang kedua, gereja tidak hanya perlu dibangun dari segi fisik saja, namun perlu pembangunan sumber daya manusia melalui pemberdayaan ekonomi kreatif, sehingga lahirlah sumber daya manusia yang inovatif yang berdampak juga bagi jemaat di gereja kita ini, dan tentunya jemaat Pagaran, Huria Majalengka, Huria Sumedang, dan Huria Rancaikek. Yang ketiga, pesta resort juga dilakukan untuk mendukung program resort lainnya seperti pelayanan pendeta resort, parhalado resort, serta mendukung sentralisasi HKBP. Semoga pesta resort ini akan membuka lembaran baru bagi pelayanan kepada jemaat di tingkat jemaat. Dengan kerendahan hati, kami memohon dukungan dari Damang Dohot Dainang Tarlumobi di Natua Tuanami Lansia Asaboi dengan Tapatupa Pesta Resort. Akhir kata, saya menyampaikan terima kasih dan terima kasih. Horasma dihita saluhutna, cinta kasih Tuhan Yesus senantiasa bersama kita. Mauliate. Tabegema Kor Remaja HKBP Purwakarta diuduti Mamuse Siankor Remaja HKBP Bandung.
Marende mahita sian buku ende nomor 637 ayat sada rodi udutna uhut tapapungu pelian sada A dohot sada B. Dohuton dame sonang rohaki sai horas jalam artuan nasana hinokopi kotok tongi hutonoku Jesus napaluang rosambing sahon padan mi molo na margo goyon talu holomoni kotok tongi hutonoku Jesus na paluang osambing oloang alani martua. Pelehon madiriku mangi huton ngomomi dada pena olo salku nama rohi rohati kotok tongi hutonoku Jesus na paluang osambing alani mardua. Parangin apa dia mau dia dopan mi sai patau mau tiruan songon pinangi domi otok tongi utonoku Jesus na paluang osambing Tahu lagi itu ayat sada
Dame ni debatan na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di Minggu Tasadarion, Minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis, imana tersurat di buku Efesus bidu 4 membuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 32 hujahamatu tonga-tonga tak dibaheni bolokon hamu gabusi hatahon hamu manasit tong genup tudonganna air ruas dohita sama hitam ia terima samu unang mamar dosa unang masanga mate mataniari somitop rimas muna unang pasiat hamu sibolisi. Naung manakoi, unang be manakko, mulaulaon maibana. Tangan naima sumarihon nguluna, asa adong lehonon na tunahurangan. Unang maruar hata na busuk siyan pamangan muna. Naing ma nadinggan na tau padenggaton na humurang. Asa dapotan uli na ubigisa. Jala unang ma arsay hamutod di parbadian ni debata. Naung disahapon tu hamu tu ari haluau ni. Dao masyan hamu nasariting ni roha. Dohot muruk, dohot rimas, nang hata songgak-songgak dohot isak-isak. Songoni nasa hajahaton. Alai gabi nabasar mahamu sama hamu. Akapara siroha, masih sesaat dosa mahamu. Songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ima sahatna ala rapat dohita dohot akan akot tarimaja hujahama dohot di bagasan bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan lewat kitab Efesus pasal 4 ayat 25 hingga ayat 32. Karena itu buanglah dusta dan berkatalah benar seorang kepada yang lain, karena kita adalah sesama anggota. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu. Dan dengarlah, dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Orang yang mencuri, janganlah ia mencuri lagi. Tetapi baiklah ia bekerja keras dan melakukan pekerjaan yang baik dengan tangannya sendiri, supaya ia dapat membagikan sesuatu kepada orang yang berkekurangan. Janganlah ada perkataan kotor keluar dari mulutmu, tetapi pakailah perkataan yang baik untuk membangun di mana perlu, supaya mereka yang mendengarnya beroleh kasih karunia. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Allah yang telah memeteraikan kamu menjelang hari penyelamatan. Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu. Demikian pula segala kejahatan. Tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Demikian firman Tuhan. Dihita saluhutna na pinarhamaul ni debata. Marhite tikion hupasat tami majolo tabi, sian keluarga dohot sian sude perhalado ruas ni HKBP Purwakarta. Horas marihita. Horas marihita. Ido ikut molo hata horas ikut tersemangat do. Ay molo tersemangat mado hata horas. Dangadong benaboy mga beti parsaoran nauli. Ale molo mado hata horas peta gale-gale daga. Beko kita ma. Molo gale hita makorasi dongan. Dia ma punai dihita. Dangadong. Molo gale makorasi dongan. Jadi ikon semangat do molo makorasi dongan. Salai horas marihita. Puji Tuhan. Tuhata mamakulingi hita marhite turpuk na sinuraton ni Apostol Paulus di Huria Efesus. Ahal na masa. Ubah di bagasan ayat 25 dibaheni. Ada apa sebelumnya? Sehingga ayat 25 itu harus dibuka dengan kata oleh karena itu. Dibaheni.
Atong tilihot tamasyan ayat sada. Mula di bagasan ayat sada di si ahu asa tariho asa ahu na tariho di bagasa Tuhani huapoi mahamu. Huapoi mahamu. Ada permohonan dari Rasul Paulus untuk mengatakan, sebab itu aku menasihatkan kamu. Huapoi mahamu. Aku orang yang dipenjarakan karena Tuhan. Om madah, sian penjara do ibana manongos suraton. Sian penjara pamatangna tarhurung alai anggo rohana pikiranna tudina dang boy di hurung manangaha. Alasian hurungan ini may ibana rono aing mamakulingi akan nabebas secara fisik, tetapi pikirannya, hatinya terkungkung. Suhar dua teh. Ibana natar hurung secara fisik, tetapi pikirannya, hatinya, perasaannya tidak terpenjara. Dan dari penjara itu dia mengirim surat kepada orang yang bebas secara fisik, tetapi pikirannya, hatinya terpenjara. Ahadu harua masa. Molo soboy mardame iba doh dongan natar hurung do iba. Molodang boy pinasada pikiran doh pikiran di dongan natar hurung do iba. Molodang boy pinademak be rohani ba do rohani dongan di bagasa parsauran. Kita adalah orang-orang yang paling hina. Kita adalah orang-orang yang terpenjara. Itu yang terjadi bagi jemaat yang ada di Efesus, antara yang berlatar belakang Yahudi dot non Yahudi. Anggon non Yahudi termasuk mehala Yunani, hara Romawi dot akan asing rupani. Ada kesombongan yang membuat mereka harus tidak bisa berbaur. Ada kesombongan pribadi dan kepentingan pribadi membuat sesuatu persekutuan itu gabe ganggang. Molondeng masaur aud hotamuinang bekon budu masuk kate senyawa melarut bersama rap udur tudolok rap udur tuturuan ikonido asa boy atur denggan ale unang songon si baut tapi gitu si baut kan mulu si baut rak udur ditudolok rak udur tuturuan alai anggot tabi nei say patajom tajom do mulu tungadong da mangguit tor di roro duate unang songon yatong anggora udur tuturuan nasahata ma anggora udur tudolok tong manasa pakilala amma. Nah, ini kebetulan karena bahasa Batak kita hari ini remaja ini agak sedikit bingung. Harus dapat ditonin nanti. Ya, ini persekutuan bisa indah kalau kita bisa memahami satu dengan yang lain dan sejalan, seia sekata, sepemikiran dan juga seperasaan. Jangan sama-sama ke atas, sama-sama ke kiri, sama-sama ke kanan, tetapi saling menyikut. Jangan. Itu dia yang mau dikatakan tadi. Jadi kalau kalian remaja, kebetulan ini remaja Purwakarta datang berkunjung ke remaja dari Bandung ini. Artinya itu apa? Artinya kalian harus bisa menyatu, berbaur. Yang dulu dari si kita sama-sama anak Tuhan. Serius do, olo dohamu gabi anak di debata? Tangpi gana mangalusi. Olo do hita gabi anak di debata? Olo. Iman waeng nagabe permulaan di barita nauli di hitam. Idok songonon dibaheni boloko kamuma gabusi hatahon hamuma nasitong ganup tudonganna ai ruas do hita sama hita. Buasa penekanan na dison bolokon hamuma gabusi. Karena memang berbohong sepertinya enggak salah ya. Apalagi karena ini banyak kebohongan diciptakan dengan ini. Salah satu sudah di mana OTW, ya kan? Tapi OTW dari dapur ke halaman teras rumah. Setelah sampai di tempat liling maho macet. Karena apa? Karena kebohongan pertama harus dikuatkan dengan kebohongan kedua.
Itu memang begitulah dia. Pertama tadi kan ngadi dia OTW siap dapur tujolo dari belakang ke depan. Setelah sampai di tempat, lama kali kau macet. Jadi harus didukung dia. Kesalahan pertama harus didukung dengan kesalahan kedua supaya bisa sama-sama merasa menang. Alidang sadar kita, semakin kita terpenjara, semakin kita berbohong. Ini persoalan yang tidak pernah kita duga. Semakin kita terpenjara, semakin kita bohong, semakin terpenjara. Lem kerdir do ngulu ni jolma, molo seholan hata gabus dibutuhana. Ini dia. Maka Rasul Paulus mau mengatakan kepada jemaat yang di Korintus, keluarkan dulu semua kebusukan-kebusukanmu. Rasul Paulus mau menyapa jemaat yang ada di Efesus supaya bisa jujur. Karena apa? Karena dia yang turun dari sorga, dia juga lah yang sudah mati, dan dia bangkit dari antara orang mati, kemudian dialah juga yang naik ke sorga. Itu dikatakan di dalam ayat sebelumnya. Di bagasan bidu opat ayat syedidok alai nakko pe ibana nang tuat do ibana jumolo tu inganan na dituru ni tano laho marhua ibana turun tu inganan na dituru ni tano mangaroro hita sian gabolisop ni hamatiani mangaroro hita sian gabolisop ni haotoon na pinatongon ni pertibion laho mangela do laho manggosa hita asa unang gabi dohot kita marna puna di hanguluan na pinadadi ni tuata di roro hita siani di padiri mahita gabi anak ni dia bata. Kita diciptakan, dibentuk Tuhan menjadi anak kerajaan Allah. Kita menjadi penyataan kerajaan Allah di dunia ini. Wah, luar biasa. Anak-anak kami remaja, kamu adalah penyataan kerajaan Allah di dunia. Setuju? Setuju anak-anak kami remaja? Kamu adalah penyataan kerajaan Allah di dunia ini. Artinya apa? Dalam perjalanan hidupmu nanti banyak gelombang yang akan kamu hadapi. Banyak masalah-masalah yang akan menggoda kamu. Gudang-gudang songkos-songkonan dapat kamu. Mau mengajak berbagai cara. Dunia ini akan memperlihatkan kehebatannya untuk menggodamu. Salah satu tadi adalah yang dikatakan di dalam nats kita hari ini. Belokon hamu magabusi, imana perjolo napa duahon, unak kamu tarimas, napa paton, napa tuluhon, unak kamu manakko. Dungidok musa disi unang ruar hata na busuk siap pamangan muna. Alanya ai ido na pasiyat sibulis di bagasan nguluna ayat 27. Akan apa siap sibulis me. Orang-orang yang menyendengkan telinganya kepada bisikan-bisikan kejahatan, bisikan-bisikan iblis, dia akan memperlakukan dirinya dengan senang membuat orang lain susah. Karena banyak seperti itu, senang melihat orang lain susah. Itulah orang yang telah mendengar bisikan sibulis. Seharusnya mari kita saling menopang. Mari kita saling mendukung dalam hal benar dan baik. Mari kita saling menarik. Mari kita saling untuk memperbaiki setiap hal. Karena apa? Karena dikatakan di dalam ayat 30, unang ma'ar say hamutod di parbadia. Bahasa itu di sini unang ma'ar say hamutod di parbadia. Dipaingot do hita marhite hata haporsyata ponggol patuluhon. Molo hata haporsyata ponggol patuluhoni didok disi au porsia ditod di parbadia dohot udukna. Dia do lapatan ni odo. Lapatan ni mama bahen. Karena kita bisa percaya kepada Allah, kita percaya kepada Yesus Kristus hanya karena kasih Allah lewat rohnya yang menuntun kita. Sehingga kita mampu masuk kepada persekutuan yang kudus itu. Maka kalau kita lagi sekarang ini mendukakan hati Allah lewat roh kudusnya, isebe nama nugu hita tu hasit tongani. Tengah dong be.
Tidak ada lagi yang akan membawa kita kepada kebenaran firman Tuhan kalau kita juga mendukakan roh Tuhan. Unang arsaihamu todi parbadia. Bapak Ibu saudara-saudara yang kekasih, saat kita melihat nats ini, kita akan melihat bagaimana Allah menyapa umat yang percaya pada saat itu di jemaat Efesus dengan sebelumnya ayat 20 dikatakan, Allah yang gohamu dang songoni di guruan hamu Kristusi. Nah, inilah yang membuat nyanyian ini, dan ini inilah nyanyian terakhir saya nyanyikan dari mimbar ini, dan saya juga mau mengajak kita lagi kembali menyanyikan lagu ini. Pelengkap Kidung Jemaat nomor 241 ayat 1. Oma edina parpudi wedehon sial langgatanon di tahun nasalpu ujurapak do pihita. Jala omman yang mesti huajak kita lahu mangedehon asarapak kita mangedehon. Aku tahu kan hari esok, namun langkahku tegak, bukan surya ku harapkan, karena surya akan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang, ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Kalau kita teruskan ini kayak 2, kita sekarang sedang mengalaminya lewat perjalanan keluarga atau hidup saudara kita Amang Nababan yang hari ini kembali kepada Tuhan. Suami dari Inang Pendeta. Kita tidak tahu apa yang terjadi esok. Boleh-boleh sajalah apa kata orang tentang hidup kita. Tetapi selama kita berjalan di dalam terang Tuhan, semuanya akan diungkapkan, dibukakan, dinyatakan. Jangan pernah takut memberikan yang benar, menyatakan yang benar. Boleh-boleh saja. Karena banyak orang sulit untuk mau mengatakan yang benar. Padahal Tuhan mau mengatakan, tokinay nama tikinda, jonaren, hujaput nama honinna, ate. Bui do songoni, bui. Karena nats ini mengajak kita, dikatakan dalam ayat 31 bahasa Batak, dauma sian hamu nasa sudena pangalaho, nama bahen gabus, nama bahen bada-bada, riting niroha, rimas sudema, 1 ayat 25 nakingani. Dauma munang be. Hakahata na busuk, hakahata na gaor. Jojod do hita hata ni hita bata kate, hata sopisi modanin na. Taboto do, adong masada kapal di tautuba. Markapal mana si dahabyang di si harua na biasa na dionani. Ipakaluar na inete medjol ubat ali adong sejena, adong ulup. Jadi saya orang maton, idului. Ayah harus nilunya maton ninna. Ada nak sabar bagaimana ngambil saya mabir di mana idului mah hata sopisi mudah hata di tamu ninna ahai melua ulokku. Inna. Bibi hata sopisi, ali gabi fisik, gabi sude.
gabi ka orma ko pali alam biar gabi gudang mana manibung gudang mana mangalupat siya ni hape ibana sa sitong na nga pala ulo na songon na dirohani akan obigisa ulo na tagal lang ito ulo lilin na te gudang duya kada dana na juli sakwi ulo lili hali hatani balgia maguluk winna wah kaor sahuta ala adong rohani ibana dope bama benok narohana alai carana berbeda mabain kaor sahuta adong do halak pasitoko diri laho masalah odongan so hubo to babang sa iba buru-buru bayana winna buru songonikan hape justru ido mabain ima salana hatai do salana sodong di paburu-buru gimana hape ke di paburu-buru so hubo to bayar di paburu-buru kawinna hape ido salana di hatahon na sodong gabi ima namasa gudang masongoni di ngolu ni hitabatak gabi Roma turpukon yang madokon ternyata di dokon Apostol Paulus molonoaingon dakolat tu halak Yahudi manang halak Israel manang halak Efesus be na huhatahonon do ma disadok akan nama begi berita naulion alani ala dang tabo to manang marsugut namasa ayat 32 ma alai gabi nabasar mahamu samahamu akka para siroha masih sesa dosa mahamu songo panesan debata di dosa muna di bagasan Kristus yang donon nama mari kita kembali kepada yang benar mari kita bersama-sama masuk kepada kebenaran firman Tuhan tatadikum ma kita bukan lagi kepompong yang di dalamnya semuanya tubuhnya apapun yang ada padanya tidak ada yang menyukai tapi kita sudah keluar dari kepompong ngagabi kupu-kupu hita molonung ngagabi kupu-kupu hita tak coba bagaimana yang harum dari dalam ini juga bisa keluar dan orang lain juga bisa menikmati keharuman kita hasitongan na siya bagason haruar mai boy malibereng dongan akan aas muse hasitongan itu hape naiko kanguluhonotta kemampuan kita untuk menyatakan sukacita Tuhan saat kita mampu hadir di dalam setiap hal untuk menyatakan kebenarannya. Oleh karena itu, sebagaimana tadi remaja yang mengatakan, isi doaunin na nasida. Akka pidong na martonga-tonga langit pe memuji Tuhan. Dekke na di laut pe memuji Tuhan. Harangap pe memuji Tuhan. Buhama awin na nasida, dungidokon nasida ma haleluya, haleluya, haleluya. Maka remaja juga diminta untuk masuk kepada proses pembaruan. Sebagaimana moto daripada pesta atau ibadah Naposo Bulung, remaja kita yang ada di pamflet di depan mengatakan remaja Naposo Bulung dalam ibadahnya dibangun dan berakar di dalam Dia. Itu itu ada di depan pintu itu saya lihat tadi. Jadi remaja dibangun, bertumbuh dan berakar di dalam Dia. Maka masukilah proses hidupmu hanya dengan mengikuti tuntunan Roh Kudus dalam kehidupan kamu setiap orang. Sehingga apapun yang kamu rancang untuk kemuliaan Tuhan masa depanmu dan juga cita-citamu, semuanya itu akan Tuhan nyatakan. Dari akarnya Tuhan mau mengatakan, engkau anakku, anakku engkau. Tuhan mau mengatakan bahwa Tuhan sungguh-sungguh memilikimu dan sungguh-sungguh Tuhan akan merancang kehidupanmu untuk kemuliaannya dengan cara Tuhan. Mari semakin mendekatkan diri. Karena hidup kita di dunia ini dan semua hal yang terjadi di sekitar kita bisa mengganggu kesetiaan kita kepada Tuhan. Tapi jangan pernah bimbang. Katakanlah kepada Tuhan, aku dengan hatiku, dengan hidupku, aku hanya mau ikut Tuhanku saja. Biarlah Tuhan yang menuntun kamu anak-anak kami seluruhnya. Tuhan madoh napatau kita akan natoras lahom marmudu-mudu manogihon mabuan akka na pinalumehon di debata di bagasan kita. Asadot na sida musedong atta lahom mamuji-muji pasangapur debata. Rapak marna punah hita diangalu sogut. Rapak marna punah hita diarajaun debata. Rapak tatinggal homma nasa hagiot-hagiot ni sibulis. Asabul hita mardame sonang.
Molo nunga mardame sonang pikirata doh rohatta. Mardame sonang kita doh dia kaulauta. Bodoh hita mardame sonang doh dongata saulaun. Doh humaliang tapi manang diri hita maringan. Jala tapatupa may sudina nagabe peliat tatu de bata. Unang tapatupa i holalaho pasi toko diri tabi. Atong martua mahita di bagasa tuhata. Marsanga ma dohot di bagasan ibana nasa nata hasiholi. Amin martang yang mahita. Mauliate madihuali Jehovah de bata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan Nabi. Molo di luasoha mele Tuhan dio bason marpungu, marparsauran. Manangihon hatam nabadi. Lopok kon hatam yali Tuhan di bagasan hami ganu. Asa unang holas si pananginangi hami. Alilohot mahami yali Tuhan siulahon hatami. Jala patau hami mangatusi hinaarga ni ngolu na pinasaat mo tuhami. Asa hupake hami yali Tuhan hobar tulo moniruham. Ala hodo na mangaleon ho sa hanguluat di hami. Jala hodo na patupahon partikian na. Molo nunga jupang tiki padok mo ali Tuhan. Dangadong ise na buy manabay siyan hami. Songon namasa di tonga-tonga ni keluarga na posom. Ho ali Tuhan na punasa amanami sinuduk ni na posom padita lilis. J na baban nunga marujung muluna siya tanoon mulak iba na mardalan madapoton hasangapom mi hodo debatana saliling dinguluna jala ho madohot debatana di na mamulus hamatian ibana ho ali Tuhan dohot na mapargugoy menghibur na posomi inanami padita lilis buru sirigar salut na pe aka keluarga na jonok dohot na daw di bagasan pangapuliom muma. Jala hoto tongali Tuhan do nama dok. Sakak mudo na duminggan di sudi akka pardalan ni ngolu ni jolma. Atong gali Tuhan hami pe manang sadi hari pe jum hami galu marsada-sada. Say jumolo mapatau hami mangatusi na argaido dileko di hami saliling di ngolu nami. Na argai pakyon nami saliling ngolu nami. Jala na argai mamuse dongan nami lahom madapat toko di habang sami. Ima hapor siyaw nami dot ngulu na pulin nasyen ho. Atong ali Tuhan debata manami hupeleho kami ma edde pamujion nami tuho hupeleho kami matangiang pangiduan namion holan mangasahon guar ninakmu Jesus Kristus si hokop si pangulo hami martangiang tuho. Amin. Tapuji tuhata laos tapasahat ma piliata. Tuhan Yesus na punang sogok damena biar ulang tari pargogon golunai nasa dosaku nang sai doi tamarito
Tawari tahun holong naik di dia Tuhan tu dosonin tu padu pahit tarlobidang sasada Jesus pinujima. Yesus di home sonang roh aku tarakudo nian diau ma baina kami pai madasau tulang bumi kabari tahun holong naik di dia Tuhan tu dosoni tu manupahi tarlobidang sasada Jesus pinujima. Tuhan Yesus nampunaan songgok damena biarulah hari pargogong golunain nasono saku nang saidoi kabari tahun holong naik di dia Tuhan dosoni tu manapahi tarlobidang
tapasada maruhata, tatangakon ma peliata. Ali dia bata amanami na di Banwagijang, hodo haroroan ni salut silileo na dinggan, doot nasaw libasan na maliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di julum. Paso-paso medjala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo ditong atongan huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutar da hami gudang ni silol leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alay Tuhan debata pargugo na sohatudusan, para sirohan na sumurong ama namin marhite-hite Tuhan Jesus Kristus, na madok mauliate do hami tuho siyan nasa rohanami, ala dirut ho sa nami rasirasa nuaing, jala di joho hami marhite-hite barita nauli, tuhang uluan na surasuda. Dito pakodo hami marsonang-sonang mananginangi hatam na badiyay, say pahotma di hami rodi pinopernami jamita na siyan hatam, akup ni lehon tuhami si parmahan. Tiroi mahuriam ay hodo pangudingan dohot hapurusan yak kana marsitaunon ala ni guarmo. Lehon ma hamubaw ni roha di akasi pilibigu dohot di parugamo na asing. Asa salut jolma tumaddaho jala mamuji guarmo. Paso-paso masalut parguru akka naneng masuk tu harajaunmu. Asa tunggabi ruas na mangulu na sida di huriami. Tabay masin ni roham di pamareta na gumonggom hami. Rodi salut dongan na pangarajay. Paso-paso masalut akka na martohonan di bagasan hurion. Paribadiay maduhot na mardongas saripe. Say parohay man na sida mangajari akka anak konna na nilehon mi tu na sidabi. Paso-paso masalut pangumuan dohot ulaon na ture. Padao masyan hami toru-toru nata mahian mangonay tu hami. Jalalehon udan dohot las nyari di tikinabi. Apuli masalut na babalu dohot danak na sopot somarama somarina. Rodi salut akka na marsahit, akka na pogos, dohot akka na dibagasan pangujunan. Patuduhon matu na sida roham na marasii, asa diboto na sida pasangapon guarmo na badiyay. Urupi ganup na tarsosak alay si Pangulo hajol maon. Padungo mahami, marhite-hite siyan tordi parbadiya, asa hobas hami di hasusudani bohal nami. Say pargugoy mahami, asa huhay biari hami ho, sa leleng hami mangulu, iya mate hami, asa totong mian hami di bagasan asin ni roham, maradian hami di bagasan damem, jala mulak mangulu hami, ala ni hagogoonmu, lahomanian na hinirim ni rohanami hiyan, ima hasonangan sa leleng nileleng na, marahite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banwagijang. Say pinarbadia ma guarmo, say Roma harajaon mo, say saut ma lomoniruham di Banuato ngaon songon na di Banwagijang. Lehon ma tuhami sa darion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay ho ampuna harajaon dohot agogoon rodi hasangapon saleleng
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaur hon madamena tutor dimu nabi.